Шупашкарта пушара хирӗҫ кӗрешекен ҫамрӑксен республикӑри 27-мӗш слечӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Енри 17 районти 18 ушкӑн хӑйӗн вӑйне тӗрӗслерӗ. Кӑҫалхи ӑмӑртусен ҫӗнӗлӗхӗ кашни командӑра пӗр хӗрачаран кая мар пулмалла. Ксения Владимирова Етӗрне районӗнчи Мӑн Чураш вӑтам шкулӗнчи вуннӑмӗш класра вӗренет. Слета хутшӑнни яваплӑ тӗрӗслев, тет пике. Манӑн интерес пур. Эпӗ питӗ активный хӗр теме пулать ӗнтӗ. Мана ҫакӑн пек мероприятисем питӗ интереслентереҫҫӗ ҫавӑнпа. Мӗн килӗшет кунта сана? Ытларах ҫак спортивный мероприятисем ытларах килӗшеҫ мана. Мӗншӗн тесен кунта эп хамӑн вӑя виҫме пултарап ытти ачасемпе тата хама хам йывӑрлӑхсем патне хатӗрлеме пултаратӑп. Шкул ачисем ӑмӑртӑва тӗплӗн хатӗрленни сисӗнчӗ. Пӗрешкел хурӑм тӑхӑнса стройпа тӑрӑшса утни те пурте ҫӗнтерӳ патне талпӑннине ҫирӗплетрӗ. Физкультура урокӗсенче, ОБЖ урокӗсенче ачасем ҫулталӑк тӑршшӗпе хатӗрленнӗ. Кашни кунах репетици тунӑ вӗсем. Зарницӑна Аленка хатӗрлемелли ҫакӑн конкурс пур пушарнӑйсен. Ҫав конкурспа ҫав Зарницӑпа Аленкӑпа ҫыхӑнса конкурсне хатӗрлесе пынӑ. Тата пире слет районта пулса иртрӗ. Ҫавна валли хатӗрленӗ эпир слет пулать тесе каланӑ та пире. Ҫак мӗн тӑватпӑр паян ҫак конкурсра пӗтӗмпех пирӗн районта пулнӑ. Ну, ача ну, результат илес тесе эпир темиҫе хутчен район пожарнӑй частне кайса килтӗмӗр. Унта ҫак узлысене вӗрентӗмӗр ҫыхма тума. Пожарнӑй машинсемпе ҫак Гнев Нептунана туса пӑхнӑ эпир. Пирӗн пӗр питӗ интереслӗ пулчӗ ӗнтӗ, эпир огнетушителпе ӗҫлесе курман. Ну, кунта ачасем молодцы турӗҫ. Тӗрлӗ тӗвӗ ҫыхма, шлангсене сыпӑнтарма, ҫавӑн пекех огнетушительпе усӑ курма, хӑвӑрт чупма пӗлни кирлӗ пулчӗ ӑмӑртӑва хутшӑнакансене. Малтанах хӑрарӑм, кайран савӑнтӑм пушар сӳннӗ. Мана форма пушарнӑйсен питӗ килӗшет. Вӑл ҫӑмӑл, йывӑр мар, чупма лайӑх унпа. Логово Минотавра тапхӑр питӗ кӑсӑклӑ иртрӗ. Ачасен тӗттӗм пӳлӗмсенче ҫулӑмра аптранӑ ҫынна шыраса тупса ирӗке илсе тухма лекрӗ. Скорая тапхӑр та ҫӑмӑлах пулмарӗ. Унта хутшӑнакансен чрезвычайлӑ лару-тӑрура инкеке лекнӗ ҫынна пӗрремӗш пулӑшу памалла пулчӗ. Слета хутшӑнни ачасемшӗн ҫав тери усӑллӑ. Вӗсем спортпа туслашаҫҫӗ кӑна мар, пулас професси пирки шутлама та пуҫлаҫҫӗ. Кашни ҫул ӑмӑртӑва хутшӑнакансен шучӗ ӳссех пырать. Вӗсем ҫывӑх вӑхӑтра ҫӑлавҫӑсен ретне тӑрасса курсах тӑраҫҫӗ слета йӗркелекенсем. Пӗтӗмлетӳ тӑрӑх пӗрремӗш вырӑна Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрти вӑтам шкул команди тухрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.